Katulog, kunti. Nonoy ko. Katulog, kunti. Oh, bye-bye. Nagpa-bye-bye na. Pa yan. Minsan, gatas. Iya, ma. Bye na. Bye-bye. Uy, ma. Bye naman. Iguaman, ma. Sige na. Taso, Pang ano yan? pag ano mo ko, lisensya mo, sabi ko, bagatawang tayo. Bye naman. Sige na. Kartad din. Sinonoy taon. Oh, isa lang. Isa lang. Tama na, di masangri mo. Tama mo. Bakal mo na. Bakalan na kanisa. Huwag to. Nagkupang masad to. So, pato shop. Platsit, ayun na. Ano, marikat to talaga ang plano kad to. Lachit sa saan? Ay, ano mo? Bakalan, daling ma... Arugad tong so, screen. Maray ka to. Oh, binigyan tayo pera. Ano, Lola? Sabi na eh. Ano, Lola? Oh, thank you. Aga ng Christmas. Aga na Christmas. Si September, magbe-bare months na kasi. Tapos magbe-birthday pa si Tito Ninong mo. Ano to? Bigyan mo na kay Papa. Dala. Alis na. Oh, do pinarilos mo guding kwarta ma. Pama na. Ay, mapapulot din eh. Pera na, baka maging ano pa. Maging ano pa? Thank you, mama. Thank you, mama na. Pera.